Бөтөнләй икенсе төрлө менталитет. Беҙ башҡорт, менә нисек әйтәйем, нисек асабалыҡ ҡанда бар. Ялғыш үҙләрен татар тип йөрөгән кешеләр ҙә үҙләренең шәжәрәләрен өйрәнгәс, алар үҙләренең башҡорт икәнләрен танып ҡабул итәләр, ошо үҙләренең хәлләрен инде. Мин күберәк үҙемдең ата-бабама ышанам, Ғали Шөкригә ышанам, ул яҙып ҡалдырған, беҙ урман башҡорттары булабыҙ икән. Беҙ урман башҡорттары. Интернетта да бик күп нәрсә табыла, инде үҙебеҙҙең менә башҡортлар турында, ҡай яҡларҙан, менә беҙҙең менә ошо беҙҙең һөйләшкән диалектта, менә Асҡын районында, Балтас районында шундай ауылдар бар. Башҡортларның татар булып китеүенең төп сәбәбе тип мин иҫәпләймен. Төньяҡ көнбайыш башҡортларына башҡортса уҡырға, яҙырға шартлар заманында булдырылмаған. Беҙҙең диалект инде ғүмерҙән ғүмер ул диалект, ул беҙҙең бар диалект, беҙ аны беләдер инек. Беҙгә ул бөгөн теге русча әйткәндә открытие түгел. Просто беҙҙе поддержка булмаған, ниндәйҙер аңлаусы кеше булмағандыр инде. Беҙ баҙар буйы башҡорттары тип торалар. Шуларҙы хәҙер юҡҡа сығарып, сез татар тигән кешеләргә, минең, конечно, бик кәйефем ҡырыла. Потому что беҙ килемсәкләр түгел лә инде. Беҙ бит ер хужалары, асаба башҡортлар. Я бы призывал их больше к единству, к уважению друг к другу. Мы все братья и сестры, и говорить, что мы более башкиристее, чем другие. Вот от этого нужно уйти. Үҙебеҙ беҙ унлар тип шутлайбыҙ инде. Баҡалы элек ул Иҫке Имән күпере ауылы булып йөрөгән. Иҫке Имән ауылы күпере унлар тигән нәселдән булып сыҡтыҡ. Ғөмүмән, беҙҙең Борай районында 5 ырыу йәшәй инде. Ә менә инде әлеге ваҡытта балыҡсы ырыуы танып, менә унлар тип шулай ул әллә ни бүлеү ҙә түгел, әммә халыҡ үҙенең ниндәй ырыуға ҡарағанын менә нисектер ҡыҙыҡсыныу ул арта, шул сөйөндөрә. Әтиләр ҙә һәр ваҡыт әйтәләр, ҡыҙым, беҙ һөйләшәбеҙ үҙебеҙҙең телдә, но беҙ башҡортлар татар түгел тип әйтә торғандар. Беҙ нисек татар, беҙ бит татарса һөйләшәбеҙ. Юҡ, татарса түгел, беҙ башҡортса һөйләшәбеҙ тип әйтә ине. Беҙ шуны әйтеп була, беҙ чиста башҡортлар.